Allah mirea, amen šungjam sar o pejgamberija vikinena ko akava dini. Verujnen ko tumaro Gospodari, em eke, amen pokorinaja amen olenge. Oprostin amare gjunaja. Čhiv amen ko dženeti šukare manušencar. Amare melale bukja, amare rgjava bukja, nakh len ko tiro rahmet. Allahumme amin. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. E Allahesoro rahatlako, e Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati, salavati. Salavat em selam amare mangle pejgamberese, amare mangle habibese, amare mangle resulese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Elhamdulillah taro Allahi subhanehu ve teala bašo avdisutno da oruči. Elhamdulillah Allahese so dingja amen takati, sastipa, vestipa, akava da dive te nakhava le ko ibadet. Ko ibadet kote o Allahi tano subhanehu ve teala zadovolno amencar. Allahumme amin, inšallah. Adava tano amaro cilj, adava tani amari dovaja. Te žrtvujna nešto amendar, sebepi amaro Devel, sebepi amaro Gospodari. Allahi te ovel amencar inšallah zadovolno, ja Rab. Ko nekobor dersija spomningjam, mislinava deka ofto dersi ine, spomningjam celo vreme baši kazna, bašo neveruvajne, bašo adala manuša kola kerge inati pumare Stvoritelea. Em lengiri kazna tani, bašo lengoro neposlušnost, tano jag. Džanena, o Allahi subhanehu ve teala sa so stvorinela, stvorinela le ko pari. Sar, na primer, o dive isi li rat, o kham isi li mesečina, o rojbe isi li asajbe, o murš isi e džuvlja. Sa so isi ki dunjaja, sa so i teli dunjaja, em upri dunjaja, Allahi subhanehu ve teala stvorinela sa ko pari. Osven jekh buti. Adava tano, o Allahi tano ko nepar. Em adalese da o Resuli alejhi selam vakerela deka o Allahi mangela o nepar, sose o Allahi tano jekh. Nane le amal, nane le romni, nane ništo so šaj te ovel karši o Allahi subhanehu ve teala. Sose spomninava le akava? Sebepi jekhe bukjake. Ako ko prethodna ofto dersija spomningjam celo vreme i kazna, o neveruvajne, o nepokornost, o prevare, o haramija, soj tano tegani taro adakala bukja kontra, kole ka zaštitina amen tari jag. Pa agjaar da vakerela pe, bašo neveruvajne tano o veruvajne. Bašo melale, rgjava bukja, gjunaja, tano te na kere gjunaja. Bašo melale bukja, keren nesave šuže bukja. Bašo harami, keren tumenge, odberen tumenge o halali. Bašo neposlušnost, oven akana poslušnost. Akava tane nesave sredstva, taro akala ofto derse so spomningjam len, o kontra bukja kote manuš šaj te zaštitinel pe tari jag. Te zaštitini pe tari jag, oja. O Allahi vakeri Resulese alejhi selam. Džanena, neso puti keda mange nekas te ubedine ko nesave buti, tu adale manušese hasasovel. Pa neso puti svesno ili nesvesno vakeraja, hava tumenge sovel upro mire čhave. Nane šuži sovli akaja. Akava tano ko islami zabranime. Te ha sovel upro čhave, daj, dad, tano strogo zabranime. Edino ako hala pe sovel, sebepi te ubedinen nekas, tegani vakeri pe samo vallahi. Hava tumenge sovel upro Allahi. Em manuš kova hala sovel upro Allahi, isi le odgovornost bašo akaja sovli. Odgovornost. O hovajbe isi le piri kazna. A o hajri tano, keda manuš ka hal sovel upro Allahi, dužno injan te pakja, te verujne upro adava so vakerela. Džanena kobor i tano šuži buti, keda o Resuli alejhi selam hala sovel. Keda o Allahi vakerela e Resulese, em o Resuli alejhi selam tano sigurno ko adava, pakjala cvrsto, em čhibja, em kalbea. Em ov adava haberi mangela te prenesinel le pire sahabenge, te prenesinel le pire umetese. Pa vakeri: Vallahi. O Resul alejhi selam hala sovel ko Allahi, sebepi te ubedini akale umete, vakerindoj: Vallahi, manuš kova pakjala upro Allahi, o Allahi mangela le. A kas o Allahi subhanehu ve teala mangela, e adale manušen nane te čhivel le ki jag. So vakeri o Resul alejhi selam? Hala sovel ko Allahi subhanehu ve teala deka o Allahi kas zamangela. O Allahi kas zamangela, e adava manuš nane te astarel le džehennemesiri jag. O Allahi te mangel tut. Postavinela pe o pučiba: Sar o Allahi te zamangel tut? O ulema vakerena: Manuš keda iskažinela o mangipa karši o Allahi, deka adava manuš mangela e Allahe, o Allahi da uzvratinela lese adava mangipe. Pazinen. Koja šuži buti tani akaja? Tu mangea Allahe, tu kerea nešto bašo Allahi, tu žrtvujnea tu, eke sar akana o posti, tu uruči. Izbeginea kontakti te hanamaja. Izbeginea taro hajbe, taro blagodatija kola tane ki akaja sofra. Phenea: Vallahi me na hava. Me avdive kerava uruči. Me avdive kerava posti. Kase tano posti? O posti tano bašo Allahi. Ama o Allahi adalese tut mangela tut. Em tuke isi le da nagrada. Dikhen, interesno tano, keda spomninela pe deka o Allahi zamangela e manuše. Ama manuš da valjani adava mangipa te iskažini le karši Allahi subhanehu ve teala. Za avdisutno nasihati odberingjum trin bukja. Kote o Allahi subhanehu ve teala zamangela jekhe manuše, em ujedno adava mangipa e Allahesoro izrazinela pe upro adava manuš, e adalea so obekini lese, deka zaštitinela le tari džehennemesiri jag. Isi but, ali amen avdive inšallah ka spomnina trin osobe, trin osobine, kote tane but vredno ko islami. Jekh taro adala i tano, eke pošto arakhljovela ko masek o Ramadani, adava i tano o post. Te kere uruči sebepi o Allahi. Džanena li bašo jekh dive posti, kobor i tumenge garantirime deka nane te astari tumen i jag? Oj. O Resuli sallallahu alejhi ve sellem vakerela bašo jekh dive posti, o Allahi udalečinela, durakerela tut tari jag 70 berš. Em ne slučajno da o Resuli alejhi selam ko jekh hadisi vakerela, ko prenesinela le o imam Ahmed, vakerela deka o post tano štit tari džehennemesiri jag. Oje. O posti tano štit tari džehennemesiri jag. ko Tirmizi therjola, o post i zaštita. Akari therjola štit, znači sar braniko, na dozvolinela i jag te astarel tut. Akari vakerela zaštitinela tut tari jag. Dikhen, isi interesno hadisi, nekase ko mesele tano daif, ama nekase ko mesele tano sahih. Vakerela deka i jag ka mangel te astarel e manušen. Ama o posti, o oruči kova so manuš ikergja le sebepi Allahi subhanehu ve teala, nane te dozvolinel te astarel o bedeni, te astarel. Nane te dozvolinel. Zaštitinela tut, hem adalesar vakerela, o posti tuke štit, znači pregrada maškar tute ta jag. Pregrada. Dikhen, o posti dunjalučko i zaštita taro gjunaja. Vakerela ki interesno hadisi. O posti ki dunja zaštitinela tut taro gjunaja. I čačutnese. Manuš keda tano ko oruči, keda tano ko posti, na mislinela te kerel gjunahja. Vakerela na, me avdive postinava. I te mange te hovave, te mange te prevarine, pa duri te mange da nekasar majtapi te khele, hajgara te khele, phenea na. Me adava avdive na kerava le, me avdive injum ko oruči. Ama te vakerav taro neso pobaro haram. Phenea na. Neuzu billahi. Sar so vakerela Resul alejhi selam, pa makar em nekoj ako diringja tu da so ka vakere lese, ma dirin ma. Me avdive injum ko oruči, me avdive postinava. Em ko akava da hadisi, vakerela deka o Resul alejhi selam vakergja deka ki dunjaja o posti arakhela tut taro gjunaja. A ko ahiret arakhela tut tari jag. Allahumme amin. Kova šuži buti tani o oruči. Keda kerela pe lafi taro oruči, taro posti, kova taro jekhe divese zaštitinela tut 7 varesh berš, zamislin kova blagodati isi le tegani dobrovoljna postija. Amen džanaja deka amenge tano o Ramazani farzi, međutim amen isi amen posti kova amenge tano em suneti da, kova amenge tano em mustehabi da, na primer, o pejgamberija, o Ibrahimi alejhi selam, o Dauti, o Sulejmani, o Musa, o Isa alejhi selam, o Resuli sallallahu alejhi ve sellem, ine len posebna postija, kote mangena ine te nakhaven ine ko ibadeti. Mangena ine te arakhen pe taro gjunaja. Mangena te arakhen pe ine tari džehennemesiri jag. A osobeno kruna taro sa o posti tano, znači, o masek o Ramadani. Koj arakhela e manuše em zaštita em pregrada, znači, na te astarel tut i jag. Znači, so poviše te postine, adava tano but baro hajri. Sar dunjalučko, pohari gjunaja, a ahiretsko zaštita tari džehennemesiri jag. Subhanallah. Kova tano šužo blagodati. Čirla ine ma prilika te čitinav jekh interesno hadisi kova avdive iskreno na džanava kaj o savo lil čitingjum le, ama džanava deka pamtingjum o hadisi. Pošto ine mange but interesno adava vakeriba taro Resuli alejhi selam, makar rodingjum le da ko nesave lila, ama na uspingjum te arakhav le. Vakeri o Resuli alejhi selam, keda šunena bašo kava dini, bašo kija vera, keda šunena nešto bašo Allahi subhanehu ve teala, vakeri, roven. E akana isi manuša kola isi len hari pozoralo kalbi, pa nekako pophareste iklona lendar Allah sva taro jakha. Miro soveti tano: ako našti te roven bašo Allahi, bašo akava dini, bašo blagodate ko Allahi subhanehu ve teala mukhlja len upro tute, upro tiri familija, tegani rov sose na rovea bašo akava dini. Oj, šukar šungjen. Pa so vakeri o Resul alejhi selam, roven bašo akava dini. Ako našti te roven bašo akava dini, roven tegani sose na rovena bašo akava dini. Sose vakerava le akava? Jakha, kalbi, bedeni, telo, keda rovela bašo Allahi subhanehu ve teala, adava i tano znako, išareti tano adava deka adava manuš isi le bogobojaznost. So i tano bogobojaznost? Manuš kova mangela Allahe. Manuš kova darala bašo pire postupke sar ponašinela pe. So god kergja, prvenstveno mislini bašo Allahi subhanehu ve teala. Lesiro dvižiba tano Allah. Lesiro hajbe tano Allah. Dikhen, manuš kova i tano barjelo, kova živinela, kova phujrovela akale islamea, lese tano 24 satija o Allah ko muj. Mislinava ko spomniva, ma te ovel ki bukvalno smisla o Allah tano leste. Ov keda uštela vakerela bismillah, elhamdulillah, avdive o Allahi proživingja ma. Sose o meriba i tano delo taro, o sojbe tano delo taro meriba. Ov keda džala, neli, taro sojbe keda uštela manuš džala te thovel pe, odori ka džala vakerela i dova: Bismillah, Allahumme inni euzu bike minel hubsi vel habais, Allah, arakh ma tari nečistota kova tani avrija, andre. Završinela pe potrebe, keda ikljola avrija, zahvalinela pe Allahese, pa vakerela gafranuke. Pa avela, dikhela pe pe familijaja, pa vakerela lenge selamu alejkum. Ola irinena lese ve alejkum selam, bešela te pijel kafa, vakerela bismillah. Hurela pe, vakeri bismillah. Phravela udara, vakeri bismillah. Dikhela pe komšija, dela le selami, uklela ko vorda, vakerela bismillah. So god kerela, ov i tano sa ko bismillah. Sa i tano ko anav e Allahesoro. O hajbe lesoro maro, i buti, o dvižiba. Pa pe maksimenda so parvarela, ov i tano non stop ko ibadeti tano. Adava manuš isi le bogobojaznost. Darala bašo pire postupke. Razmislinela te kerel li avdive hajri, em savo hajri te kerel. Em ako avela lese nesavi buti bašo haram ili šerri, vakerela na. Podur mandar. O Allahi te arakhel amen taro bilačhipa. Vakeri o Resuli alejhi selam bašo bogobojaznost, deka tano baro sebepi te zaštitinel e manuše tari džehennemesiri jag. Pa ka vakeri o Resuli alejhi selam, nane te khuvel ki jag, ki džehennemesiri jag, adava kova but rovela bašo akava dini. Rovela bašo piro bogobojazlivost. Tari dar kova phiravela la pe deka jekh dive ka tergjol karšo Allahi subhanehu ve teala, em ka del dževapi bašo sa. Em akava manuš tano ko rojbe. Adalese vakergjum o točka nela interesno hadisi, manuš kova našti te rovel bašo akava dini, roven sose na rovena. I molin e Allahe te koljari tumaro kalbi, te šaj te oven taro adala kola rovena bašo akava dini. Vakeri o Resuli alejhi selam, nane moguće, znači na postojinela nisavi šansa. Manuš kova rovela bašo Allahi, e manušesire pače, kola phergjona ki prašina sebepi te phirel bašo akava dini, a te astarel i jag. Znači, te žrtvujne tu bašo akava dini, zaštita tuke taro džehennemesiri jag. Kada nekoj vakerela te prasta fi sebilillahi, znači čačutnesi ti nagrada tano pregrada, zaštita tari džehennemesiri jag. Te rove, tuke zaštita tari džehennemesiri jag. Em, sar panda jekh, kova so mangava te spomninav le, but i tano bitno, palo svako šuži buti, ibadeti kova so kerela manuš bašo Allahi subhanehu ve teala, obavezno vazden tumare vasta. Em molinen Allahe subhanehu ve teala te arakhel tumen tari džehennemesiri jag. Na jekh. Trin puti spomninen adava. Šaj neko ka pučel akana, a sose trin puti te spomninava adava? Sose o Resuli alejhi selam vakerela: Manuš kova ki dova rodela zaštita taro džehennemi, trin puti vakerindoj: Allah, arakh ma taro džehennem. Allah, arakh ma taro džehennem. Allah, arakh ma taro džehennem. O džehennemi obratinela pe Allahese vakerindoj: Allah, dur arakh le mandar. Ako manuš obratinela pe ko Allahi e lafencar: Ja Rab, Allah mirea, čhiv ma ko džennet, trin puti, o dženneti obratinela pe Allahese subhanehu ve teala e lafencar: Ja Rab, čhiv le mande. Em akava hadis tano verodostojno, kova arakhjola ko Imam Ahmed, ko Ibn Madža arakhjola, preneseno le o Enes ibn Malik. Em adalese nastojnen deka keda rodena taro Allahi subhanehu ve teala zaštita taro džehennemesiri jag, te spomninen adava trin puti, a keda rodena o dženneti isto spomninen le trin puti. Za te ispuninen akava sunneti, akava hadisi taro Resuli alejhi selam, te šaj o džehennemi da te rodel taro Allahi te durarkerel tut olen taro džehennemi, a istovremeno o dženneti da te rodel taro Allahi te čhivel tut ko dženneti. Džanena, i dova tani nešto specifično. I dova tani nešto kova i maškaro tute te Allahi subhanehu ve teala. I me počesto akava upotrebinava le vakerindoj manušenge: abe oven ko ibadet. Abe oven ki komunikacija tumare Devlea. Šukar i manuš te rodel taro neso pobožno jako, taro neso manuš kova pendžarela šukar o dini, kova i tano ko ibadet, te vakerel lese: ker mange dova. Adava tano sa šukar, ama sar i dova so tani tumari. Našti nikogaš te usporedinel pe dova sar so tani amari. Se me na pendžarava tumen, na pendžarava tumare rahmetlijen. Em adalese tano but vredno keda o manuš vospostavinela adava kontakti, adaja komunikacija pire Devlea. Em te rodel sa so mangel taro Allahi subhanehu ve teala. A so ka vakeri o Resuli alejhi selam, deka i dova i zaštita tari džehennemesiri jag. Džanena, setinava ma ko jekh interesno hadisi taro Resuli alejhi selam, keda objasnila amenge deka isi poviše vrsta taro melekija. Jekh taro ola grupa taro melekija tane zadužime te phiren ki dunjaja, em te ureden skupine, grupe taro manuša kola kerena zikr bašo Allahi subhanehu, kote bararkerena le, kote veličinena, kote sikljovena akava dini. Em akala grupa taro melekija keda šunena ko nesavo than deka kidime tane manuša bašo akava din, bašo sikljova akava, bašo bararkeribe Allahe subhanehu ve teala, em keda završinena, a sepak o Allahi najšukar džanela, akala melekija džana ko Allahi, em dena sa raport, te vakera. O Allah džanela so i tano najšukar, međutim, agjaar tano prenesime ko hadisi. I pučela len o Allahi subhanehu ve teala: So rodena akala mire robija? O melekija ka vakeren: Allah, ola rodena zaštita taro džehennem. Taro džehennem, oja. Dikhle li, vakeri, mire robija o džehennem? Vakeri: Vallahi na, vakeri. Vallahi na dikhle, vakeri, bašo džehennem. O Allahi pučela e melekon: A so bi kerena ine? Keda bi akala mire robija dikhena ine o džehennem, ka vakeren, ka oven ine pana ko pobaro ibadet. Pana poviše ka roden ine zaštita nego akana so rodena zaštita taro džehenemi. A so mangena panda? Rodena, vakeri, o dženneti. A dikhle li, vakeri, o džennet? O Allahi pučela len, vakerela: Vallahi, vakeri, na. A so bi kerena ine, keda bi dikhena ine o džennet? Ka vakeren ine o melekja: Tegani panda pobut bi barakerena ine tu, em panda pobut bi rodena ine o džennet. Koja i šuži buti ki dova te obratine tuke o Allahi, te vakere: Ja Rab, arakh ma taro džehennem. Ama oven sebična. Roden em zaštita tumare manglenge da, tumare familijake, tumare amalenge, tumare prijatelenge, tumare rahmetlenge. Roden zaštita. A istovremeno da, roden em blagodati te khuven da ko džennet. Em sar so vakeri o Resuli alejhi selam, roden po trin puti. Ako na o prvo, ako na o dujto, šaj o trito puti ka ovel iskreno dova, kote o Allahi subhanehu ve teala ka kabulinel. Svako šuži buti. Ki globala me odberingjum akana o posti, o bogobojaznost, o rojbe ko akava dini. I dova odberingjum ine sar jate glavna te oven, međutim svako šuži buti ko dini, ko anav e Allahesoro subhanehu ve teala tano zaštita tari džehennemesiri jag. So pobut kerea šukar bukja, odobor poviše da dobližinea tu ko dženneti, a durargjovea taro džehennemi. A so pobut kerela pe bilačhe bukja, tegani dobližinea tu ko džehennemi, a durarkerea tu taro dženneti. Molinava Allahe subhanehu ve teala te ol zadovolno mancar em tumencar. Dova e ko Allahi te kabulini inšallah amaro oruči, amaro ibadet, amare dove. Em dovindoj ko Allahi subhanehu ve teala te arakhel amen tari džehennemesiri jag. Te arakhel le kale umete, kova so ine, kova i tano, em umeti kova da ka avel palo amende. Te arakhel amen tari džehennemesiri jag, a te dobližinel amen inšallah ko blagodati inšallah taro džennet. A so i adava džennet? Inšallah ko naredno dersi. Allahi te ol zadovolno em tumencar, em amencar inšallah. Sa kalbe, sa vile. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.